Mba'éichapa oime, avy'aitei jajotopa jey hague ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Ko este día ñakompartíta Génesis capítulo 40, versículo 1 guive aleéta. Entonces ápe he'i, Aconteció después que estas cosas que el copero del rey de Egipto y el panadero delinquieron contra su señor el rey de Egipto. Y se enojó Faraón contra sus dos oficiales, contra el jefe de los coperos y contra el jefe de los panaderos. Y los puso en prisión en la casa del capitán de la guardia, en la cárcel donde José estaba preso. Y el capitán de la guardia encargó de ellos a José, y él les servía. Y estuvieron días en la prisión. Y ambos, el copero y el panadero del rey de Egipto que estaban arrestados en la prisión, tuvieron un sueño, cada uno su propio sueño en una misma noche, cada uno su propio significado. Vino a ellos José por la mañana y los miró, y he aquí que estaban tristes. Y les preguntó a aquellos oficiales de Faraón que estaban con él en la prisión de la casa de su señor, diciendo, ¿Por qué parecen hoy mal vuestros semblantes? Ellos le dijeron, Hemos tenido un sueño, y no hay quien lo interprete. Entonces les dijo José, ¿No son de Dios las interpretaciones? Contádmelo ahora. Entonces el jefe de los coperos contó su sueño a José y le dijo, Yo soñaba que veía una vid delante de mí, y en la vid tres sarmientos, y en ella como que brotaba y arrojaba su flor viniendo a madurar sus racimos de uvas. Que la copa de Faraón estaba en mi mano, y tomaba yo las uvas y la exprimía en la copa de Faraón, y daba yo la copa en manos de Faraón. Y le dijo José, Esta es su interpretación. Los tres sarmientos son tres días. Al cabo de tres días levantará Faraón tu cabeza de, y te restituirá a tu puesto, y dará la copa a Faraón en su mano como lo solías hacerlo cuando eras su copero. Acuérdate pues de mí cuando tengas ese bien, y te ruego que uses conmigo de misericordia, y hagas mención de mí a Faraón, y me saques de esta casa. Porque fui hurtado de la tierra de los hebreos, y tampoco he hecho aquí por que me pusiesen en la cárcel. Viendo el jefe de los panaderos que había interpretado para bien, dijo a José, También yo soñé que veía tres canastillos blancos sobre mi cabeza. En el canastillo más alto había de toda clase de manjares de pastelería para Faraón. Y las aves las comían del canastillo sobre mi cabeza. Entonces respondió José y dijo, Esta es su interpretación. Los tres canastillos, tres días son. Al cabo de tres días, quitará Faraón tu cabeza de sobre ti y te hará colgar en la horca, y las aves comerán tu carne de sobre ti. Al tercer día, que era el día del cumpleaños de Faraón, el rey hizo banquete a todos sus sirvientes, y alzó la cabeza del jefe de los coperos y la cabeza del jefe de los panaderos entre sus servidores, e hizo volver a su oficio al jefe de los coperos, y dio éste la copa en mano de Faraón. Mas hizo ahorcar el jefe de los panaderos, como lo había interpretado José. Y el jefe de los coperos no se acordó de José, sino que le olvidó. La Biblia orekopaite la isignificado. Cada historia la Antiguo Testamento pegua ñanembo'ese algo. Ápe ñande jahecha oĩ peteĩ historia omombe'úva ñande hína libro de Génesis capítulo 40-pe. José oñemondo og̃uahẽ cárcel-pe. Ha'e reiete oñemondo kuri la cárcel-pe. Péro ha'e oime upévape cárcel-pe, había sido ojotopa'arã ha'e mokõi persónandi. Peteĩ la copero del rey de Egipto-ndi ha la panadero del rey de Egipto-ndi. Ha'ekuéra he'i la Biblia okomete peteĩ pekádo, peteĩ mba'e vai ojapo ha'e kóntra de faraón, peteĩ delíto, ha upéva káusa faraón oenkarcela chupekuéra. Ha justo ha'ekuéra ou ojotopa upépe José ndi hikuái. Entonces ha'ekuéra oĩ triste hikuái porque ha'ekuéra oĩna kuri como copero ha otro katu la panadero ojapóva chupe la pan la faraónpe, pero lo que sí que ha'ekuéra okomete peteĩ pecado. La Biblia nde'i mba'épa ha'ekuéra la ojapo va'ekue. Mba'e grádopa la ipecado va'ekue, ivaietereípa oipo'õ ndaha'éi la ivaietereíva, pero lo que sí que ha'ekuéra oĩ la cárcelpe ahí José oĩhápe. Entonces, un día, oĩ hína ha'ekuéra ha upéi peteĩ pyharevépe, José ohecha chupekuéra ha ha'ekuéra oĩ triste oĩ. Ha he'i chupekuéra, Mba'éiko la tristete peime peẽme hína? He'i. Porque José, ha'e aunque oĩ la cárcelpe ahí, pero ha'e oguereko esperanza. ¿Por qué? Ha'e Ñandejára oĩ hendie, ha'e upéva ocree. Dios oĩ chendie, ha entonces aunque aime ápe hína kua, pero oreko fuerza ha esperanza la situación-pe. Pero ha'ekuéra umi otro ndoguerekói la Dios ha upéva causa oĩ gran tristeza. Ha entonces mba'e he'i chéve, ore rorekókuri peteĩ sueño, he'i. Ha ndoikuaái mba'épa osignifika la ore sueño, he'i. Upérõ g̃uarã José ja he'íma chupe, Ndaha'éi pio Ñandejára pio ndaikatúi ointerpreta la ñane sueño. Pemombe'umína chéve. Mba'e la pene sueño okonsisti. Ha entonces, mba'e he'i chupe la copero del rey? La copero del rey he'i chupe, Entonces el jefe de los coperos contó su sueño a José y le dijo, Yo soñaba que veía una vid delante de mí. Mba'e ohecha? Peteĩ parral rakã ohecha. Ha upéi he'i, En la vid tres sarmientos. Tres sarmientos, tres pe racimo de uva. Ha upéi he'i, Ella como que brotaba y arrojaba su flor viniendo a madurar sus racimos. De repente ha'e ohecha peteĩ, peteĩ parral rakã ha ojeaparece péicha ocrece sapy'a la sarmiento ha upéi ha'e oñepyrũ ha'e hi'aju he'i. Ha'e ndojapói mba'eve omañánte hína la oikóva ha'e. Ha upéi entonces ha'e oñeme'ẽ en cuenta, ko'ág̃a ikatu che ajagarra ha añami la copa de faraónpe araha hag̃ua chupe he'i. Ha entonces oñakarama ha'e la racimo de úvare ha oñami la copa de faraónpe ha ogueraha la faraónpe he'i. Upéva ha'e la osoñáva. Entonces he'i que la copa de faraón estaba en mi mano y tomaba yo las uvas y la exprimía en la copa de faraón y daba yo la copa en mano de faraón he'i. O sea que ha'e mba'evete ndojapói. Solamente que ha'e ohechánte de repente ohecha peteĩ la vid. Ha upéva ohecha la parral rakã, osẽ la parral hi'áma katu, hi'ajúma katu, ojagarra ha'e oñami la copa de faraónpe, ogueraha faraónpe ha ho'u faraón. Ha mba'e la iñinterpretación? Mba'e he'i chupe José? Y le dijo, José, esta es su interpretación, los tres sarmientos tres días son, he'i. Al cabo de tres días levantará Faraón tu cabeza y te restituirá a tu puesto, y darás la copa a Faraón en mano como solías hacerlo cuando eras su copero, he'i. Mba'e la he'i chupe José? Al cabo de tres días, tres días-pe tres sarmiento, tres días osignifica. Al cabo de tres días, nde eho jeýta, eñeperdonáta, he'i chupe. Entonces upéi ha'e ovy'aiterei opyta la copero. Ah, péichaiko he'i. Sí. Entonces la panadero ohechámarõ la José interpretación, ha'e ahí omombe'u Josépe la isueño. Entonces mba'e la isueño he'i? Viendo el jefe de los panaderos que había interpretado para bien, dijo a José, También yo soñé, he'i, que veía tres canastillos blancos en mi cabeza. Ápe osẽ tres canastillos blancos en mi cabeza. He'i, El canastillo más alto había toda clase de manjares de pastelería para Faraón, y las aves las comían del canastillo sobre mi cabeza. Mba'e he'i upéva? En el canastillo más alto oĩ manjares, o sea, oĩ masita, factura, media luna, oĩ peichagua, no solamente pan, sino oĩ algo he'ẽ avei. Entonces, pero mba'e oikuaa? Ou las aves he'i ha opicotea la ma'erã, ogueraha la chugui la la imanjares de pastelería. Entonces, upéva, upéi las aves comían del canastillo sobre mi cabeza. Mba'éicha oraha hína ha'e faraónpe, orahapaite chupe la aves, quiere decir que og̃uahẽ og̃uahẽ faraónpe ndoaceptamo'ãi chugui la iofrenda. Upéi he'i, entonces respondió José y dijo, esta es su interpretación. Los tres canastillos tres días son. Al cabo de tres días quitará Faraón tu cabeza de sobre ti y te hará colgar por la horca y las aves comerán tu carne de, tu, de sobre ti. Entonces, lo doble oñekumpli. Peteĩ ojerestablece la ipuesto ha peteĩ katu oñejuka chupe. Porque péva ohechakase ñande dos tipos de creencia. Oĩ la creencia he'íva que ñande jajejustifika, ñañesantifika hag̃ua, jajapo oiko hag̃ua ñandehegui perfecto, odepende la ñande óbrare. Aunque ñande jacree la Jesucristo-pe, pero odepende la ñande obra, ñande óbrare. Ha entonces ha'e encima de pan blanco omoĩ manjar de pastelería. Mba'e osignifica péva? Pan blanco osimbolisa Jesucristo, pan sin levadura. Ha'e Jesucristo ha'e correcto, exacto, no noĩ algo o levadura, ndaha'éi omotuicha. Jesucristo es el pan. Yo soy el pan que descendió del cielo, he'ingo. Entonces la, la Jesucristo ni nañañadivéi mba'evete. Pero mba'e kóva ko panadero oñadi? La ibuen corazón, la hi'obra humana. Upéva la osignifica. Entonces muchas personas oreko péva pe creencia. Che la ajejustifica hag̃ua, la Ñandejára che acepta hag̃ua, la Ñandejára oĩ hag̃ua chendie, Odepende che la che sacrificio, la che obra, upéva oñearrepenti, ojerure perdón ha oñeha'ã ponóike opeka, pero igualnte opeka jey. Igualnte ha'e todo lo oprepara la ave del cielo orahapa jey chugui, sí o no? Todo los días oiko upéicha. Todos los días oñeha'ã ha'e. Todos los días ojerure perdón. Todos los días oñearrepenti. Todos los días ojapo obra. Todos los días ojapose algo ikatu hag̃uáicha ojejustifika. Pero nunca ndaikatúi he'i ijehe la justoha. ¿Por qué? Ndoguerekóiko ni peteĩ cosa. Entonces la ndaha'éi justo oikéta la reino de Dios-pe. Péa la creencia ohechaka va'ekue ápe de el panadero. Pero el copero ñande jahecha que ha'e ndojapói mba'evete. Ha'e solamente oĩnte hína upépe. De repente osẽ peteĩ parral rakã. Pe parral rakã osẽ la hi'áma katu. Upéi ha'e ohecha hi'ajúma katu. Ha'e ndojapói mba'evete. Ha upéi ha'e oñakaramántema la ha upéi oñami la faraón kópape ha oraha faraónpe. La vino osimbolisa Jesucristo, la sangre de Jesucristo. Mba'e la faraón pe opresenta kóa ko kopéro? Solamente el vino. Ndopresentái chupe kóa gaseosa, ni tereré, ni otra cosa. Solamente vino. Entonces, mba'e la osignifica? José, como ha'e cristiano, ointerpreta porãiterei. Ah, kóa ko kopéro ha'e nopresentái aparte de la sangre, o sea, del vino, nopresentái otra cosa. No añadí otra cosa. Solamente 100% la gracia rupive ha'e oho la faraón rendápe. Ha'e ndaha'éi ojapo va'ekue la yva, ndaha'éi ojesacrifica va'ekue osẽ hag̃ua la vid, ha'e ndojapói mba'eve, solamente ha'e ohechánte. Ha'e upéva oalla la gracia. Ndaha'éi por obra, sino por gracia. Pero la panadero katu ha'e, en vez de opresenta pan blanco-nte, mba'e ha'e opresenta? Opresenta sobre pan blanco, opresenta ha'e la manjares de pastelería, oañadi la hi'obra. Caín ha Abel la misma cosa ahí. Caín ha'e oagradese Ñandejárape. La Biblia he'i que Caín raẽve oraha kuri la ofrenda a Jehová. Mba'e ha'e? De los frutos de la tierra. Sin que ha'e oikuaa que Ñandejára omaldecíma kuri la tierra. Mba'e he'ise la maldita será la tierra? Dios ndaikatúi oacepta la sacrificio humano ni la obra humana. Mba'e ha'e la opresentáva? La fruto de la tierra. Mba'éicha oadquiri la fruto de la tierra? Mba'éicha ha'e la fruto de la tierra oguenohẽ? Ojesacrifica hy'ái heta. Pues la péicha reínte eñotỹ reíonte nosẽmo'ãi mba'eve. Eñotỹ ha upéi ekuida jey eka'apíva, ekuida, errega, emba'apóva la osẽ hag̃ua la fruto de la tierra. Entonces ha'e mba'e Caín la oúva ofrenda Ñandejárape. Alguno ko he'i, Caín ko ou ofrenda pe poroto tujakue, pe mandi'o hapõremba. No. Ha'e ou lo mejor, pero moõi ou la iofrenda, ou de la obra humana. Upéva Ñandejára orrechasa. Jesucristo he'i, obra de hombre yo no recibo. He'i ñande. San Juan-pe oĩ escrito. Ha entonces ha'e mba'e la ofrenda Ñandejárape, la hi'obra. En cambio Abel ogueru peteĩ ovecha. La ovecha ko la ocrece hag̃ua no dependéi la obra humana, sino pe ovecha okaru ha'e ijehegui, ho'u la pasto, hoy'u ha'e. Ñandejára la ome'ẽ chupe crecimiento. Entonces Abel oofrenda upéva pe ofrenda Ñandejárape peteĩ ovecha, ojuka la ovecha oofrenda la Ñandejárape, ha mba'e he'i chupe Ñandejára? Agradó a Dios a Abel y a su ofrenda. Oacepta chupe. Porque upépe ndaipóri la obra de Abel. Ha'e ndojapói upéva, péro Caín katu oĩmbaite la hi'obra. Entonces Ñandejára he'i, Hebreo capítulo 11, versículo 4 oĩ escrito. Mba'e he'i? Abel ofreció a Dios más excelente sacrificio que Caín, he'i. Mba'e? Por lo cual alcanzó testimonio de que era justo, he'i. Dios he'i chupe nde justo. Ñande jaikuaa que la justificación, la obra rupive ndaikatumo'ãi jahupyty. Upéva ndaipóri ni peteĩ justo la hi'obra porã rupive. Pero mba'ére Ñandejára he'i Abélpe justo? Porque péva pe ovecha ha'e oofrese va'ekue Ñandejára oguereko peteĩ significado. Pe, pe ovecha oreko la significado que Jesús, como el Cordero de Dios, oúta omano la ñande pecado. Ha upéva ha'e ocree. Upéicharõ che ha'e opaga la ñande pecado, mba'éicha che apyta justo. Entonces che ndaikatúi aofrenda la Ñandejárape la che obra, la che rembiapo porãikue, sino solamente la sangre de Jesucristo, péva pe ovecha, el cuerpo de Jesucristo omanóva pekue kurusúre ikatu hag̃uáicha che apyta libre del pecado. Ha upéva la Abel ofrenda. Dios he'i chupe, excelente, De justo, cierto, por la gracia. Pero Caín, aparte de Jesucristo, oañadive la hi'obra, la isacrificio. Entonces, péicha ñande jahecha oĩ la Biblia de dos corrientes. Caín oñeha'ã, Caín omba'apo, pero ha'e al final oñemboyke. Pero Abel katu ndojapói mba'eve tanto, pero ha'e ocree que Jesucristo opagapa hague la ipecado, Dios oacepta. Porque Dios he'i, la fe lo acepta ndaha'éi la ñande obra. La fe ha la obra son diferentes. Algunos he'i, la fe con obra ngo ejunta mante ha upéva nontende porãi rupi la Biblia. La fe ha la obra mba'e osignifica, máva la omba'apo anda, Dios nde'íri la ser humano omba'apo la ojesalva hag̃ua. Jesucristo la omba'apo la ojesalva hag̃ua. La obra de Jesucristo, la fe en la obra de Jesucristo ñande la jaguerekóva, pero ha'ekuéra ointerpreta vai upéva. La fe con obra. Igualito que Caín. Ome'ẽse Ñandejárape la hembiapo porãngue ikatu hag̃ua ojustifica chupe. Pero Dios nde'í upéicha. Ápe la misma cosa. Oĩ Génesis capítulo 27 pe ahí, osẽ hína Jacob y Esaú. Esaú ha'e esforzado, hombre del campo. Isaac itúakuérape ha ogustaitei chupe la Esaú porque ha'e oho cacería-pe oguerúnte, ijesforzado. Pero he'i la Biblia, Jacob habitaba en tienda, ha'e ndojapói, ha'e oĩ pe isy sairuguaiguýpe, ha'e oĩ todos los días. Ha'e nunca ndojesforzái. Pero un día mba'e oiko, Jacob orrecibi la bendición de Dios, ojapo'ỹre mba'eve. En cambio Esaú ojeforsaite va'ekue, ndorecibi la bendición de Dios. Entonces, ápe ñande jahecha la copero la panadero ahí. La copero ha'e ndojapói mba'evete, solamente ocree que pe vino rupive oñepresenta delante de Faraón la ha pe ijuicio en vez de que ome'ẽ chupe la juicio omano hag̃ua, orestitui chupe la impuesto. Pero ko panadero katu oañadi manjares de pastelería, no solamente pan blanco. Mba'e la he'iséva la ñanembo'eséva la Biblia? La salvación jahupyty hag̃ua nodependevéima la ñande obra. ¿Por qué? La ñande obra ko ndohupytýi ñande la jajesalva hag̃ua. Únicamente la obra de Jesucristo la ovale. ¿Por qué? La Biblia ngo he'íma ñande, porque la paga del pecado es la muerte. La ñande japagasérõ, la ñande jajejustifikasérõ, ñande japagámante arã. Ha ndaikatúiko japaga porque la muerte ko he'ise eho la fuego eterno del infierno. O sea que de parte ñande ndaiporivéima mba'eve jejapóva la jajesalva hag̃ua. Pero oĩ peteĩ creencia falsa ahí, he'i ñande, no odepende nderehe, reñearrepentírõ, rejeruréva perdón, anive repekáti, eñeha'ã, ha la gente oñeha'ã hína, pero nunca ndaikatúi ologra la salvación, ni la justificación. Mba'ére? Porque ojapo vai, porque ojapo Caíncha, ojapo ave pe panaderocha, ojapo ahí pe mba'éicha hína Esaúcha, oñeha'ã hikuái orrecibi hag̃ua la salvación. Pero la Biblia he'i, Por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no de vosotros, es un don de Dios. La salvación es por gracia, gratis. Jajapo'ỹre mba'eve he'i ñande la Biblia. Es un don de Dios, es un regalo de Dios. Ndaha'éi la ñande obra rupive. Pero Satanás mba'éicha ñanembotavy. La Satanás mba'e he'i ñande, no nde rejapo'ã algo ahí. Aparte de Jesucristo, nde rejapo'ã. Ecreã la Jesucristo ha nde reñeha'ãrõ. Upéva ha'e péicha, entonces automáticamente ojedesliga la Cristo. ¿Por qué? Cristo ngo la ojapo'ã la obra. Cristo ngo la oprometea ha Cristo la oñeha'ãrõ. O sea que peteĩ persona orrecibi hag̃ua la salvación 100% por la fe. Péicha he'i ñande la Biblia. Sin fe es imposible agradar a Dios. Entonces, Dios mba'e la ohecha la ñane corazón-pe? La fe. Mba'eichagua fe ha'e la ohecha? Recreépa hína que ha'e omano hague la nde pecado-re? Ha que ha'e ojapo hague ndehegui justo, santo, perfecto, por gracia. He'i ñande la Biblia. Upévare Romanos capítulo 5 versículo 19 mba'e oĩ escrito? He'i, por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores. Así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Por la desobediencia de Adán, ñande ohupytypaite la pecado. Ñande ndajapói mba'eve la pecador hag̃ua. Pero upéi mba'e he'i ñande, por la obediencia de Jesucristo omano akue ñande pecádore, ñande japyta justo. Mba'e jajapo ñande jajusto hag̃ua? Mba'evete, Jesucristo la omba'apóva. Upéva oĩ la fe ñande jaguereko ha Jesucristo oreko la obra redentora, ome'ẽva ñande la salvación eterna, ñande justifica gratuitamente eternamente. Hebreos capítulo 10 versículo 10 mba'e he'i, En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Péa pe voluntad-pe ñande santo, he'i ñande. Mediante qué? Nde'i ñande mediante que nde ejeforsa, mediante que nde heta mba'e rejapo, mediante que nde, sino mba'e he'i, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Abel mediante qué ha'e ojacepta? Ndaha'éi mediante la hi'obra porã rupive. La copero mba'e rupive ojacepta? Ndaha'éi mediante la hi'obra porã rupive. La Jacob mba'ére ojacepta? Ndaha'éi hi'obra porã rupive. Ha ñande la misma cosa avei. Ñandéko ndaha'éi la ñande obra porã rupi Ñandejára ñandeacepta. La Biblia he'i, En esa voluntad somos santificados. Ndaha'éi mediante ñande, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Upéva la ñantende porã. Ha upéi he'i ñande, Con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Peteĩ ofrenda rupive ojapo ñandéi perfecto para siempre. Ndaha'éi he'i ñande ndéko perfecto porque nde ne rembiapo porã rupi. Nde'i ñande upéva la Biblia. La Biblia he'i mediante Jesucristo. Continuamente, nde justo por Jesucristo, nde santo por Jesucristo, nde perfecto por Jesucristo, nde reikéta reino de Dios por Jesucristo. Continuamente oñe'ẽ nde Jesucristo la ojapóva, ha nde no. Pero la gente mba'e he'i, no, Jesucristo ojapo, Jesucristo opaga la che pecado, pero che ajapóta ahí, che rehe odepende ahí. Oañadi la hi'obra la, la, la fe, oañadi la obra humana. Ha upépe, igualito pe panadero che ahí. Oañadi ha'e manjar de pastelería, oañadi la pan blanco. Igualito ahí. Caín oañadi la hi'obra. En vez de ocree la Jesucristo opagata hague la ipecado, ha'e oañadi la hi'obra. Esaú upéicha nde. Ha heta persona ko'ag̃agua oreko la vida de creencia de Esaú, oreko la vida de creencia de Caín, oreko la vida de creencia de ko panadero. Pero oĩ la persona 100% por la fe ojejustifica ocree rupi la sangre de Jesucristo oñohẽ'akue ha'e ñande justifica hag̃ua gratuitamente, ojapo hag̃ua ñande santo ha ojapo hag̃ua ñande perfecto para siempre. Upéva Ñandejára mba'e he'i ñande, añade, Hebreos capítulo 10 versículo 17, añade y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pecado ni pene rembiapo vaikuére, he'i ñande Ñandejára. Mba'ére piko naimandu'amo'ãvéima la ñande pecado ha ñane rembiapo vaikuére? Pepensamína mba'érepa. Ñane bueno rupi? Ñande obra rupi? No, porque Jesucristo oraháma la huvy amoite lugar santísimo-pe ha upéva pe tuvy rupive Ñandejára ome'ẽ ñande la perdón eterno. Sin obra alguna. Para Efesios he'i, Por gracia sois salvos, por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios. Por gracia, por gracia, gratis. La salvación gratis. Ani pepensa pe la salvación pehupytýta pende mérito rupive. Gratis, por gracia sois salvos, por medio de la fe, recree rupi. Y esto no de vosotros, ndaha'éi pehupyty va'ekue peẽ he'i, sino es un don de Dios, mba'e he'ise upéva? Regalo de Dios. Jopói ome'ẽ va'ekue ñande, ñande, ome'ẽ ñande gratis. Ha upéi he'i ñande pe yve, Efesios capítulo 2 versículo 9 pe leemi, mba'e he'i? No por obra para que nadie se gloríe. Ndaha'éi pende pene bueno rupi ani hag̃ua peẽ pere che rupíko. Ani hag̃ua pejegloria he'i, sino solamente jaglorifika hag̃ua la salvación ou va'ekue 100% por Jesucristo. Péa la verdadera vida de creencia. Upéva he'i la Biblia, Mas el justo vivirá por la fe. La fe, la justo oñekonectárõ Ñandejára, Ñandejára omba'apo en la vida del justo. Ndaha'éi la justo omba'apórã, Ñandejára omba'apórã la justo vida. Ha la justo mba'e la ojapóva, oñekonectánte arã la Ñandejárare. Ha Ñandejára upépe ja omba'apóma la ivida, ofunciona la ivida espiritual. Péro Satanás mba'éicha ñanembotavy? Aparte de Jesucristo, ha'e he'i nde ñeha'ã, Nde reñarrepentíva, nde ejeruréva perdón. Ha opyta jey la bajo la condenación, porque todos los días ojerure perdón. Mba'ére ojerure perdón? Porque orekóiti condenación. Mba'ére la gente oreko la condenación? La Biblia he'i mba'érepa. El que en él cree ya no es condenado, he'i. Pero el que no cree ya ha sido condenado porque no ha creído en el nombre del unigénito Hijo de Dios. Mba'ére la oĩ la persona condenado? Porque ndocreéi, he'i. En el nombre del unigénito Hijo de Dios, que opaga akue la ipecádore para siempre ha oheja chupe libre para siempre. Upéva mba'eichagua vida de creencia peẽ peraháina? La vida de creencia, la gracia mezclada con la obra. Upéva ndovaléi. Upéva la misma vida de creencia de Caín, de Esaú, de Jacob ha hetaiterei persona. Pero la vida de creencia de Abel, ha'e ndojapói mba'eve, solamente ocree en la sangre de Jesucristo. La vida de creencia del panadero, del copero, ha'e solamente por el vino, osimbolisa la sangre de Jesús oñepresenta delante de Faraón ha oaceptaite vera chupe. Mba'e la he'ise ñande Ñandejára? Con la sangre de Jesús-nte ñande ñañepresenta delante de Dios, ha'e upéicha ñande aceptáta gratuitamente. Péicha he'i ñande la Biblia. Mba'e he'i ñande la Biblia? Mba'éicha he'i ñande que en esa voluntad somos santificados. Ha upéi he'i ñande, Añade y nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones, pues donde hay remisión de estos, no hay más ofrenda por el pecado. Ha upéi he'i ñande, Así que hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo. Pe kopéro oreko jey la libertad. Mba'e rupi? Ojeporta porã rupi? No, por el vino opresenta va'ekue faraón renondépe. Ha mba'e he'i ñande? Así que hermanos teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre, he'i ñande, por la sangre de Jesucristo, por la sangre, ndaha'éi nde obra, por la sangre. Pe panadero opresenta jave solamente pan blanco, upéva Jesucristo rupínte ojeaceptáma chupe, ha'e nopresentái, ha'e oañadi la hi'obra. Upéva ñande ñantende porã, ani ág̃a ñande jareko la vida de creencia del panadero hína. Jacree la Dios-pe ha jacree la ñande obra-pe avei. Upéva ñande ñantende porã ha upéva ñahesa'ỹijo porã la palabra de Dios. Che poinvita pesegi hag̃ua kóa ko estudio jaguerekóva hína en guarani, ikatu hag̃ua pehesa'ỹijo porã. Ha poinvita avei pereko hag̃ua la Biblia pekomprova hag̃ua siértopa la ha'éva hína. Ha avei peikuaasevérõ, aipota peẽ peñekomunika che rendie, amondovéta peẽme heta prédika ha pe aipota ajerure peẽme una kósa mái, pemombe'u ótrope. Pekomparti kóa ko vidéo o kóa ko áudio ótra ótra persónandi hetave oikuaa hag̃ua. Pórke heta oĩ ndoikuaái ñande rapicha orekóva hína la vida de creencia del panadero de Esaú ha de Caín, péro oikuaa'ỹre. Péro ohendúrõ'a okambiáta la ivida espiritual pe Ñandejára oipotahachaite. Ko este día peve ñañekompartíta, jajotopa jeýta en otro momento. Muchas gracias.